Yo soy una de esas minas, perdón, una de esas mamás que no viven para cocinar. En serio, tengo cero rollo en decirlo. 2 horas con una cazuela, olvídalo. Prefiero hacer otras cosas. Soy una de esas mamás prácticas, una mamá smart. Además, con tantas cosas ricas y fáciles de cocinar, me cambió la vida. Y con esto del Mundial, Chile y sus partidos, me he vuelto una fanática que ni te imagináis. Hasta me gusta cocinar rapidito y, para ser sincera, creo que mis hijos también lo agradecen. Pero no pongáis eso en el video. En realidad, con el ritmo de vida que tengo, el trabajo, las actividades, el tiempo para mí es lo más importante. Y si puedo ganar 10 minutitos para jugar con mi hijo o 1 hora para ir a la peluquería, lo voy a hacer. Eso es ser una mamá inteligente. Y para eso hay cositas que te pueden solucionar la vida.